Horas mari kita saluna. Jadi hubat dahum majuakan asumana dahum ini. Jadi hame margoar grup Bonario Musik songonau ma uluan ni akadong akon. Au marga si hotang na halak berupa 1.000 itu on buru si hotang. Para kibok tau tong si hotang. Dan nyan anakku marga si hotang. Neon hahadulita marga nebaho. Neon amang parsaru neon marga si aloho. Oke. Jadi sudah boktaran ni siraja ulodo. Aleung gudang ma pinoktar ni siraja si gudang ulu si hotang. Alau patita marga si hotang. Horas! Horas mari hamu opungi bapak tuai bapai naborui amang boru iboto sudah nang haanggi nadisan molo bawa dotong uli ripunon di bastor badolo bahasa majowi nano dangi molo au si nomor 5 mahami sian si hotang si marsoid molo bapak udan si nomor 2 molo hami utanami sian si hotang dope hadiah bapak Si hotang astor badulu. oh sian terbadu mulau sian lubar raja alai ngatubu di lubuk pakam bapai jadi adong do boy do sautik buah adong do lagu si pasonang rohani Bonario Musik lagu rohani molo arop rohani hala opung amang do tinang boy do dituhor adong do dijoloon mau liate alai sebelumna anon ala nunga mangan nunga dong acara anu margoyang doi tali sebelumna dilian hami maju sada lagu nama sayhona manginona tu pusu-pusu bye ni toko wah Apa dahita? na paroro tondiki marang di dia peang marang di dia peang totong do iramoti nang si pada salah tertutukang bilang kaki dibawa kau di tangiang dibawa kau di tangiang inangku naburju di parang luar Sipolo nahuli na lagu ala baru sipolo doon na manubuho Adong naman awir. Sawer kamu itu ane, tayo. nang sipatang salaan tertutup dibawa kau di tangianmu dibawa kau di tangianmu jinaku namun
Paete jo. Puasa hola papai marete. Sudah kita marete dah. Refnei. Sudah natonggi. Sala dua tolu. Idea kita. Upa. Pengen tahu madua, pengen